Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫутҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Республикӑри экологи лару-тӑрӑвӗн ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ вӗсем. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Ҫӳп-ҫапа, каяшсене тирпейлессипе те кал-кал ӗҫлет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенчи, Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта каяшсене тасатмалли хатӗрсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче тавралӑха варалассипе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та татса парӗҫ. Ҫут ҫанталӑка ырӑ мар шӑршӑпа варалакан республикӑри пӗр предприяти чӑх-чӗп каяшӗсене тирпейлекен комплекс хута ярӗ. Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗ пушарта шар курнӑ лаптӑксене тирпейлессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский Чӑваш Енре тавралӑха таса тытса тӑрса йӗркелӗхе пӑхӑнса тӑнине палӑртрӗ. Ҫапах та ӗҫлемелли пайтах-ха терӗ.